Roboti rwo gwichani mwanchu murigereria hase banyanyimbo begeta seni kya Nyamira bachakirie obotukiri murioka kubwatekana nege kore ase amakuri obotutukanu yo musao yomo bwe myaka 30 waselieta Boniface Oichoe oyo onyorekana hase mambieli tukulia lero gaseretyo bugima bwaye ase nyumba yaye ase enka yabo nakorengana ne amate nigo yaberege korana goteba buna nigo omusa uyu abete kagoitwa aboli tukoligoro na gotigirwa chingoma chintindi egentanda ke kiageretere gosiria obugima bwaye na yonsi niga korekana ase chinsemo chia mabundu ime yabo gichora ebunge ya West Mugirango meye county ya Nyamira umurike tufatgad Gisemba utwariganiryo roboti yoruo ase enchira yobekera Umusae oyomo bwe myaka 30 Boniface Oichoe korase kenyoro kya mabundu ime yesa blocation ya bundu ewodi ya bugichora nigo emambya yeri tukoria rero atoka gasiretyo bugima bwaye ase enyumba yaye amakweri yaye nigachire maega yogotigerwa chinkoma chemioro ase nyumba eyemo yokonia amarwa ayo atanche iri ritukore igoro makrini bundi oyorengina nyagosira nigo aerera ayaiga Njibana narangirete gwikara na ruete gocietinga nkaja ngaikaga nkanyora nkurangiri bunganju mwana na itire muinari ngamanyi ngaitekire sana ngamanyi nganko amwaereire kenga amanyi ngaitekira amange mano njuchi kumoi nari nachiete guchoro nkanyora mwana araire gochi muinari nkanyora araire nsaturuge tumutuku chise kumurangiri poni tali guita balende lakini abandikirire tirende kama taibuka gateba nabakira moroko kamanyi ngaitekita mangi bari ngamanyi ngumubire bwenche mugima nabakine tubiya tokana ne skuru nasomete nakurite none chi skuru nasomete gocha ino mwalimu renge kini bona gaika katekabira gachaka kunywa maru one kara cha kunywa maru wana bagenderete ko endera bakabona bona itegusira aiga abanyakenyoro ba mabundu nigo bayasokya na kugikeria okoniwa kwa marwa asayo na gusaba abagambe naboigo abanyanyimbo babwatirane eryo basirie ebiashara ebiga kigima moroche gentekene kiyakere urango amarwa to chandire binyore ko gara abana baito bakure sengenje yamaru nchasa amalieta angoro ku Nancy Kerubabuga wone nsamoino iga amaru nara saliri abana bake bakone muna bakagwa marwari umwana atari kwenyura umwana ugare ngo mwarimu gasomete igakinete buya korunse nandekere ngo togosangira nirasa marume ekene gento cyo gukumisana bona marwa nara saliri abana babake onya tari amarwaya nango umwana oyango genda darenge mutwe bona rocho umwana yosirire umwana iyo mwabona ko monene tari monta atikete mucyoyo nera agakwa kabe kwembera gesa kunkeyo no yorocho kure gesa kunkeyo amaruaro na aro muchando amaru saruni okoni bono mutamo mahiti amangana ya maruaro abasikari gatobwaterane na abana abanyakenyoro maruasire mbare bakoni amaru maya mbara mabera kini bono amaru na araitira abantu abagambi batie ko egwa mangana yo ko egwa gento igabatigana mangana yo kubatekana nokoni wa uko kwa marwa ayaiga niga bana inchi boigo barokia obwoba bwabo obonene bugukia gutatwara igesaku kyankyo kubatekana na marwa yo abasae bemyake meke bangeire kunywa Jwaje kwa ninaona abana bakabayibole bangire koyibora kwanyoro umwana akubuka oso asamarwa ubuji kubodi tata nakibano kwaba kwanyoro singa ngari chimbote cyare sane borojira twahokira maina gatutanyite gusenya amaina no burwere bwato gokoira atutagitegesa aba muraba some baroke banyome nandu torore buya hone gatotokora umugambi namaru tatasire ekenyoro ekara maru asirire ekenyoro nandu atokoko katatebe mbiya mono nandu abana bakoreki babie are bayibora abana bayichoreka nandu totoginga bagichora nandu twabera abayibori abayatu bwata bachukuru boroje mwana yokure tatigete none kesa mwana bwo mwana yenyugete ngachiete satiete na hanyeta marwa na iteretwe boro kakora tunyagetari akara tunyagetari nyagetari agasonwa na riegete nyomba agakuru ingo reporter gatembe koraiga se kenyoro kya mabundu ekyo kegotoke meye wodi ya bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira inchefa tigad Gisemba.